Chabiyo haibanida, tabak susi haibanati, charagadum nabiyo, kaisu haizar. Isau bora ama hujari, katan jamthong ama thongjari. Chahau da bakhai, ningam jahura. Tamo, laongai rabani. Haizom dudang song do baya drami tamo, imana somda theori. Aduga tamo na somda, ai di luhongi na so tauri braba kon thong duda. Miyoibana chari bachan jak seda, kana gumba mana haigani. Hingna bagi chabani, chana bagi damak hing banati. Adubu kana mana di hai. Chabaya ringaida, chaning bachadauni. Hayang siru halaga chabaya banati. Akon bagi wahai sina takliba arthadi, apamba aningba, chaning daba khudingma, mangda thamlaga, apamba du khalaga chaw haibani. Ahan bagi sina takpadi, khaningai option later. Hingge hairadi, chabaya ba araiba mahikta chawna haibani. Aina airi say yaning dabra thoy. Ho hawa janing daba kana bulege aisu janing ini bora hawradi luhong chata taba luhong chatningadi bora chada taba ta chaw understand tawse shiramnida ming phaudi nongthang kaina akhak arau makhol hana pai tharak to mal kita da chopi he aisu